Azul, azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini di la nouvelle ville, tamdint n Tizi Uzzu. Wakini qqaren-as le rond-point, le rond-point, le Fleuriste, di temdint n Tizi Uzzu. Le Fleuriste atan deffir ttejra-yakini. Akka tettwalim dakini, c'est le rond-point, les feux tricolores i yellan dakini di Tizi Uzzu, c'est le seul qui marche à merveille. Ḥader kan tennaɣ s tiṭ, kullec ileḥḥu akken iwata dakini. Ar d asawen le bâtiment l'université, c'est l'université dinna. Voilà. Akka tettwalim, aql-aken di temdint n Tizi Uzzu. Ar tama-yin akk-ya yettbin-d le stade, c'est un petit terrain, semman-t ɣef yisem n Ɛewwis. Tessnem Ɛewwis, c'est l'attaquant lɛali i nḥemmel zik, ad t-yerḥem Rebbi. Awen-id-smeɣreɣ ad d-twalim. Voilà. Atan, wayna, c'est un petit terrain, petit terrain aménagé pour le quartier akini, anda akini. Sinon, dakini, c'est le rond-point. Le rond-point, diɣen, yella deg umkan akini, mbeɛd ad t-id-nwali. Dɣa ma zemreɣ ad d-rreɣ. Yak ttḥiren, ttḥiren, ttḥiren ad qelɛen. Kuna iɛeddi kan. Je n'arrive pas ad d-rreɣ. Ẓriɣ ara ansi ara d-rreɣ le zoom. Malheureusement, mi ara xedmeɣ un zoom, il y a toujours un problème. Anda akkenni? Anda akkenni? المهم, aql-aɣ tlemmast n temdint, dɣa mačči tlemmast, i la nouvelle ville. Akka tettwalim dakini. Ṭṭal ad d-yuɣal le zoom, je n'arrive pas ad t-id-rreɣ. Dɣa acuɣef? Je n'arrive pas ad d-rreɣ le zoom ɣer wemkan-is. Voilà. Je n'arrive pas ad d-rreɣ le zoom. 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 Attends. Même la couleur beddleɣ-tt. Ssneɣ ad sselḥuɣ lmateryal akkenni. Il n'arrive pas. Voilà, rriɣ-d waqila. Rriɣ-d le zoom waqila. Voilà. Donc, akka tettwalim dakini, il y a un phénomène, les Algériens, ẓriɣ ma tṛemarkim akkit. Aywa. Il y a un phénomène, les Algériens, il y a le feu rouge. Dès qu'ad iɛeddi feu vert, wid yellan deffir ad ṣṣunin i wid yellan zdat. Ad s-inin atan iɛedda le vert, donc il faut passer. Voilà, twalam tamdint n Tizi Uzzu amek i teqqel tura daki. Zik ulac-iten akk lbaṭimat akini. Zik ḥaca lbaṭimat n baylek i yellan dakini, akka mi k-id-tettwalim dakini. Tura, font des bâtiments meqqren dakini. Donc, voilà, c'est des instants, des scènes de vie dakini, di temdint n Tizi Uzzu. Srid akka d-tettwalim. Tanemmirt-nwen wid i d-ikecmen yid-neɣ. Voilà, Kabylie News Télévision. C'est bien aménagé dakini, ɛla kulli ḥal. Il y a un endroit bac ad yeqqim yiwen dakini. Aṭas i d-yettruḥun ttɣiman dakini. Voilà. Umbeɛd deffir n ttejra-yagi nniɣ-awen xedmen yiwen un monument akken dédié i winat, qui signifie la répression, la répression i teḍra zik contre contre les nationalistes, akka tettwalim dihina. Tettwalim le monument-ina, ugadeɣ ad sxedmeɣ zoom, ad ḥeṣleɣ deg-s, aya. Aya, on va essayer, voilà, le zoom. Voilà. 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 Tura bac ad t-id-rreɣ. Je ne sais pas amek ara t-id-iniɣ, ẓriɣ éloigné. Azul, ça va, anwa tenniḍ-d, éloigne le micro devant ta bouche, suffit. Eh, mais c'est le seul moyen, sinon ça donne des grésillements, ur d-tsellem ara mliḥ. C'est ça le problème. C'est pour ça que je le mets dans ma bouche le micro, hein. Voilà. Voilà, yugi ad d-yuɣal, yugi ad d-yuɣal le zoom. Ah, ça me pose toujours problème, le zoom. Ça me pose problème, le zoom. Azul, Mustapha, azul d aḥmayan. Merci. Je n'arrive pas à reprendre le zoom, je n'arrive pas à l'identifier anda. Ilaq ad t-nnotiɣ anda-t. Je n'arrive pas, je n'arrive pas. Je n'arrive pas, donc, tanemmirt-ik a Mustapha. Oh là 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 là, je n'arrive pas, je n'arrive pas. Voilà, c'est que le bâtiment. Ah, dayen, yeqqel-d, c'est bon. Suref-iyi. Voilà, dagi d Tizi Uzzu, dagi nettɛic. Sani ṣṣber, ad nruḥ. D ayen kan i nesɛa, akka s-yenna Ayt Mengellat. Voilà. Le renfort-agi, les feux tricolores dagi i leḥḥun, ça va, pour le moment, il y a pas de problème. Xas llan wid iḥerrqen akka deg teswiɛin, il y a des gens qui veulent un peu la priorité. Ad tafeḍ ils prennent le risque. Nekki s yiman-iw, yiwen ubrid ruḥeɣ ad traversiɣ dagi, ça m'a donné akka un problème. Voilà, tenniḍ-d, je vais éloigner le micro de ma bouche. Est-ce que akka tsellem dakken i tlaqa? Est-ce que vous pouvez me dire ma yella le son yesseffeɣ-d mliḥ akkagi? Si vous pouvez me dire juste un petit mot, est-ce que le son, il est bon comme ça? Comme ça, hein? Il est bon, eh ben, très bien. Ça fait 4 ans, anwa k-d-yennan, anwa, Mami Ɛmer yenna, ça fait 4 ans que je visite mon pays, ma Kabylie. Ncallah, ma s akka d-tuɣaleḍ, ad tvisitiḍ, ad twaliḍ tamurt. Voilà, tagini d Tizi Uzzu, le rond-point du Fleuriste. Le Fleuriste, atan le Fleuriste. Voilà, le Fleuriste, oui, non, donc, xeddem timeɣriwin, akkit imarayen n tmeɣriwin, ttruḥun-d, ttdécoren les véhicules, et cetera. Sinon, voilà, il y a هنا un terrain de foot. Un terrain de foot pour, iwumi isem, yewwin isem n Kamal Ɛwis. Voilà, il y a des dames i d-iɛeddan i ukessar-agi, donc c'est pour ça que j'ai levé le note. Donc, voilà. Kamal Ɛwis, ad t-yerḥem Rebbi. Donc c'est la cité sans logement Gerger, i s-qqaren i la cité-agi. Voilà. Ma d dagi, nɛawen-d l'université. C'est un bloc de l'université, le campus de Hasnaoua, hein. Voilà. Abrid-agi yettawi d asawen, yetteffeɣ alamma d lḥebs. Lḥebs ar d asawen, centre de rééducation, akken s-qqaren, le jargon officiel, mais lḥebs d lḥebs. Ad imneɛ Rebbi deg-s. Wa ad imneɛ Rebbi akkit lmumnin. Voilà. Azul a Rabaḥ, tkecmeḍ-d yid-neɣ, tanemmirt-ik, merci, merci mi d-tkecmem akkit yid-neɣ. Voilà. Ɛawnet quelques images dagi, temdint n Tizi Uzzu. J'espère ɛeǧbent-awen. Ad nemlil s tameddit ɣef 9. ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad d-nawi kra isallen. Voilà, Ɛmiruc Ayt Bacir, azul. Voilà. Ad d-nemlilet tameddit ɣef 9 d asawen, qqimet yid-wen ɣef 9 alamma neɛya. Wa nqeṣṣret ɣef la JSK akked isallen sya u sya i d-yeffɣen, les dernières informations. Tteddun imahat, tteddun balak les compétitions, les compétitions imahat ad ɛeddint à huis clos. Yezmer lḥal à huis clos. D ayen i hedren i le Conseil des ministres, nnan-ak, voilà, c'est possible, hein, rien d'officiel. Mazal pour le moment ulac acu d-yeffɣen officiellement. Xas akken i di Fransa, les regroupements de plus de 1000 personnes, les regroupements de plus de 1000 personnes sont interdits. Dagi Lezzayer, bon, on a 20 cas de coronavirus. Mais mazal, rien d'officiel, ur d-yeffiɣ ara, il y a, voilà. Hadi hiya. Aql-aɣ di temdint n Tizi Uzzu. Awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat. Allah, Allah, Allah.